Ари агәыҳалалратә акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ауааԥсыра ирыман алшара аԥсуаа рмилаҭтә бзазашьа зныԥшуа 100-мааҭк иаԥсоу амхылдыз аахәара, уи алагьы згәабзиара уашәшәыроу Аслана Џьынџьал-ԥҳа лаԥхьа ишьҭоу ахәышәтәрақәа рҟны ацхыраара лыҭара. Ахәыҷқәа згәабзиара уашәшәыроу ҳрыцхраарц азыҳәан излаҳалшо иааҳхәоит абарҭ амагнитикқәа. Ашкол хәыҷқәа раԥхьатәи рҵарамш аҽны еиҿкааз акциа рхы аладырхәырц аныҳәаҩцәа аҳәақәа рышьҭахь арахь иааит хыԥхьаӡара рацәала аҵаҩцәа. Убас 10-тәи ашкол аԥшьбатәи А акласс аҿы аҵара зҵо рҽеидкылан ирылшаз аԥаратә лагала ҟарҵарц имҩахыҵит. Иаҳҭахуп ахәыҷқәа ҳрыцхраарц, убри азыҳәан ҳара акласс ҳаицны ҳааит зегьы, сҩызцәеи сареи, амагнитикқәа ааҳхәеит. Агәыҳалалратә ҵакы змоу ари акциаҿы ицәыргаз аԥсуаа рмилаҭтә бзазашьа зныԥшуа амхылдызқәа рколлекциа аԥиҵеит асахьаҭыхҩы, аиллиустратор Асҭамыр Кәыҵниа. Сара афонд Ашана аҟынтәи исзасын, исырҭеит, нас исазҵааит, уҽалаурхәыр уҭахума, усахьақәа ҳгәаԥхоит, усахьақәа ирылхны амагнитқәа рылаҳхыр, убри шԥоубо ҳәа исазҵааит. Сара гәыкала исыдыскылеит уи, дара исыдыргалаз аус, избанзар, сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа рыцхыраара уи ус дууп. 2013 шықәса раахыс амобилтә еимадара А-Мобаили агәыҳалалратә фонд Ашана еицымҩаԥырго акциақәа рҿы еизгаз аԥарақәа ирыбзоураны иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы згәабзиара уашәшәыроу 10-ҩык ахәыҷқәа рыхәышәтәраҟны ацхыраара рыҭан. Ари акциа уажәшьҭа акыр шықәса ҵуеит имҩаԥаҳгоижьҭеи, иара акциа анхацыркыз ахы инаркны адгылара аҳҭеит. Сынтәа абас иалҵит акциа, ашкол хәыҷқәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ианымҩахыҵуа иақәшәеит. Аҵакы дуӡӡа амоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, избанзар иара Ашанеи ҳареи ҳаусеицура ҳазааҭгылозар, уи акыр иҭбаауп. Ажәлар зегьы рхы аладырхәыртә алшара рымоуп. Иахьа ныҳәак еиԥш имҩаԥысуеит, агәра ҳгоит иахьа имҩаԥысуа акциа алҵшәақәа даара ишыбзиахо. Иахьа имҩаԥысуаз акциаҿы еизгахо аԥара зегь 6 шықәса зхыҵуа, зыбаҩқәа уашәшәыроу Аслана Џьынџьал-ԥҳа лыхәышәтәразы афонд Ашана ихыԥхьаӡалахоит. Иахьа абри амагнит иахылҵуа аԥара зегьы ишьҭхоит акультура агәыҳалалратә фонд Ашана ацхыраара зынаҭо ахәыҷы Аслана Џьынџьал-ԥҳа лыхәышәтәразы. Уи илҭахуп ахәышәтәра Хорватиа аҳҭнықалақь Загреб. Ахә даара ирацәоуп, убри аҟынтә иахьа ҳгәы иаанагоит ажәлар рхы аладырхәуеит ҳәа. Ари агәыҳалалратә акциа анхацыркыз инаркны ишаԥу еиԥш сынтәагьы уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа рзы еиҿкаан алахҿыхра зцыз аныҳәа. Уи ззеиҿкааз ахәыҷқәа ааԥсарак ҟамҵакәа, хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым ахәмаррақәа рыҽрыладырхәан, ирзаԥҵаз аныҳәатә ҭагылазаашьа гәахәарыла ирыдыркылеит. Иара убас ахәыҷқәа ирыдгалан ахаамыхаақәа. Арлахҿыхра зцыз акциа ахыркәшамҭаз имҩаԥган агәыҳалалратә концерт. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.